Guys, once again welcome back to my channel. I hope everyone is good. Cho, kaiba ata to apni koi dibi, moi rest kuri thakibo. To aji la video ki la ase koile, moi notun mic ekta ani na ase, moi la camera karne, Boya B1 MM1 Plus. To etu la review aro unbox kurina, sound quality kina ase koina, ekbar check kurina sabo. To video full sai thakibi. Let's start. Boya M1 la carton tu etu ase. To sabo, bitor te ki ki saman thakibo. Let's unbox. Etu Boya la user guide book ase. Aro etu Amazon la bill. Etu Boya la sticker ase. Aro etu Boya la pouch leather la ase. To sabo saman ki ki ase. Aro etu windshield ase de, windshield. Windshield. Aro etu mic. Main duita ase, mic. Aro yate cable duita dikhi ase. Ekta smartphone use kuribo, aro ekta camera te use kuribole ase. Aro etu ki ase koile, etu mic etu hold kuribole karne ase. To moi ekbar explain kuribo. Main mic duita ase, aro etu mic to build quality bishi bhal ase, loha la ase. Aro yate chanda duita ase, ekta line out aro ekta line in la ase. Moikhan video shoot kura time te yate earpiece dhali kena moikhan la awaz toh eni hunibole paribo. Aro ekta toh camera te connect kuribo. Saman etu khan he ase, to bahar te jai kena ekbar set up kuribo, set up kurina sound khan kina ase, ekbar test kuribo. Let's go. So guys, etia toh moi bahar te ulai na ase. Etu mic etu ekbar test kuribo koina. Moi etia moi la camera te notun mic tu connect kurina ase. Sound tu kina ase, apni khan janibo. To comment section te koi dibi, bhal ase na bia ase. Etu mic tu ekta short distance karne ase. Bishi dur jaise koile awaz tu capture kuribole naparibo. Moi ekbar test kurina dikhabo apni khan ki. Moi la awaz kina ase. Dur la toh upai nai. I hope you can hear my voice. To osor te aise koile moi la awaz eni capture kuribo, dur la toh upai nai. To ekta distance karne ase etu mic toh. Aji la video iman tak he thakibo. I hope you guys have enjoyed. So if you like this kind of content, please subscribe, like, share and comment. So see you all in my next video. Till then, take care and peace.